sari ke hanjotano ke जों ज्राइफोर रगले musuk bai mang si mai nak mani nugu salni simi nak la ke hor jora ro ke kerenge o hor mo nak ja ro sa karen ro ke batre tong ja ba karen ro kere kopi bai ke si जों trok sa si su su ya ज्राइफोर musuk ro misa misa ro ma beng trang ta ake si customer ke khai man nugu ta bon boro ro ke na asu cost khai ang sa si musuk bai mai nak ma ro nugu ya apni si duk sala ha otura bai nak bai o tama ho dom dom de ho tama ho bot hai ra bai nak bai ke ta chen dog ga do bai no otu bai mai nak tong sha thangai nai gra busu gra nak bai lang nak bai ara mai nak bai khona bai ting sai tong ang busrai na private dot tong phai ha mai be nak bai pai lai le mai cho khai bai ha ya tu hing thang sin na nak bai pai jak ta mai ka ha joto singchang nai ta nai ta khubuk sona hai na khani hajak mung ya phaw le jaga o tal koro jaglo am ta hai mang bar mane am hai jaban ni amo sibo phangosi kasa bar wai so sung kle bar tharo bar nei ro sas bar ini ke bar sa bar ta boro wai so tal koro jagni adina ang kaisa jaga o thang tango tumani bangai thangai tong bononi ro ya phonsimi paitha jara kerengai teni video no nai tong hangke sibai nai te teni video no nai le hangke je sing monai thaya phan kisa wari mang nai haisi ke angor jaga o thangai tuma angai bono logo sinai ta bokro mining ma hatte khiljak malia ma bathak sina purun hai khiljak malia aya mukhe tang tabao ang jaka o thalim thakai jagai mane phirogui tong ha bokro mining na ha hai srai phorba khiljak mamle hai si tabole kwa khorok khulawai thang sakap khiljak nai tagle asuk bai de buri de rama klala ta has pokrom hingjak so gabang fil jang malia age je sin chel na ya phansimi kerengai nai tangai dong ke nok bai kana am hai jora musuk ma bara he short film khlai man jaga wa ang waisa saka o fil jak pro gabang ma fil jak na kwa bokrom mi hinge se rokosh ma tong su ta bu tesa gabang fil jak la ha ke tesa bokrom mi hingna hi se ba thak ma pai la ha ke asuk cost ro ke bokrom mi hing se ka ro fil jang ma no sa sin daw le like ro khaya subscribe ro khaya te share ro khlaya ro pasing bai na jotno hoya je ta te khlaya na ho ta ke isa asuk cost ke video khlai mani ba je share khlai ma chak channel kisa share khlai bai jadi te cha gi tang hang ke subscribe ro kisa moi to ke khlai ro bai di like ro comment ro khlai bai di ta pung khlala ha sang sreng pamasi ketin ni video no asa jara ke mathak snai hai ka krong tong ke mala letinai ro bai bus kang ni sala ko tal video no to ido jotno sari ka ha